Сааскы сандал күнүнэн Саха олоҕун энциклопедиятынан билиниллибит Сааскы кэм арамаан бэчээккэ тахсан, ааҕааччы киэҥ эйгэтигэр тахсыбыта быйыл 80 сыла. Саха народнай суруйааччыта Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйа ахтыытыгар бу курдук эппиттээх: «Мин арамааным түөрт чаастан туруохтаах этэ. Кыыдааннаах кыһын, сааскы кэм, самаан сайын уонна көмүс күһүн диэн. Ол гынан баран, кини баҕа санаата толору туолбатаҕа, ол санаата тоҕо олоххо киирбэтэҕин туһунан уонна улуу суруйааччыбыт аатын үйэтитиигэ туох үлэ барарын туһунан биһиги бүгүн ирэ-хоро кэпсэтиэхпит. Ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин Алексей Романов, Айархаан уот, киинэ режиссера, сценариһа, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ. Үтүө күннэн. Любовь Лотова, Амма Аччыгыйын аатынан Харбалаах орто оскуолатын нуучча тылын уонна литературатын учуутала. Үтүө күнүнэн. Дианна Соломонова, биһиги Сааскы кэммит бырайыак ааптара, Амма Аччыгыйын аатынан Харбалаах орто оскуолатын биология учуутала. Үтүө күнүнэн. Федор Абутов, Амма Аччыгыйын кыра сиэнэ. Добрый день. Наталья Васильева, Амма Аччыгыйын сиэн балта, Саха Республикатын үөрэҕиритин туйгуна, Саха Республикатын бочуоттаах бэтэрээнэ. Дорооболорун. Никита Мординов, Амма Аччыгыйын улахан сиэнэ. Добрый день. Уонна Саргылана Егорова, тыл билимин хандьыдаата, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет саха литературатын кафедратын доцена. Дорооболорун. Эппитим курдук быйыл 44 сыллаахха хоруллубут Сааскы кэм арамаан күн сирин көрбүтэ 80 сыла. Оттон саха улуу суруйааччыта Амма Аччыгыйа быйыл төрөөбүтэ 118 сылын бэлиэтиэхтээхпит. Онон бу айымньы туһунан кэпсэтэргэ тоҕоостоох кэм үүннэ. Саргылана Ивановна, эн дьэ бу сааскы кэм туһунан үлэлээххин чинчийбит. Онон бу айымньыны үчүгэйдик билэр киһи дьэ бу айымньы арамаан хайдах уруллубут историятын туһунан кэпсээрэ. 2006 сыллаахха мин кандидатскай диссертациябын көмүскээбитим. Бу именно Сааскы кэм роман бастакы уонна иккис редакцияларын уратыларын туһунан. Онтон көннөрөн, чочуйан бараммыт өр баҕайы издательствоны кытта үлээбитим. Уонна ол түмүгэр 2010 сыллаахха Новосибирскайга наука издательствоҕа бу монография буолан тахсыбыта. Бары билэбит, Сааскы кэм роман икки кинигэлээх. Ону оччолорго ааҕааччылар улаханнык үөрэтиллэ илигинэ көннөрү ааҕааччылар истэригэр буккуллааччылар да бааллар этэ. Бу кинигэ тоҕо икки кинигэний? Сааскы кэм роман чараас тастааҕа баар, Сааскы кэм роман халыҥ тастааҕа, халыҥ кинигэтэ баар диэн этэллэр. Инник билбэт дьон ортолоругар буккуллуу да баар буола сылдьыбыта. Ол биллэр суол. Ону биһиги үөрэтээрибит ити олус интэриэһинэй теманы ылбытым. Онто били санаатахпына кырдьык чахчы даҕаны актуальнай, уонна кырдьык сонун уонна наадалаах теманы ылбыт эбиппин дии санаатым сөп. Ол курдук мин үөрэнэрбэр былааныттан именно биһиги бу сааскы кэм роман суруллубут историятын, бастакы кинигэ хаһан хайдах суруллубутун, ол кэнниттэн критикаҕа көрсүбүт критикатын уонна иккис кинигэни тоҕо хоруйбутай, туохтан төрүөттэнэн уонна ол кинигэ эмиэ суолтатын туһунан биһи үөрэппиппит. Онуттан билэрбит курдук бастакы кинигэтин эппитин курдук аҕуһан сыл анараа өттүгэр 1994 сыллаахха хоруйбута сөп. Ити буоллаана 19 сылай бес бэчээтинэй лиистээх этэ уонна 4 тыһыынча тираһынан тахсыбыта. Аны 4 тыһыынча диэн аҕыйах ол кинигэ биирдэр таххан баран били ыал устун оннук хүтэн химэлийэн тарҕанан бүтэн хааллаҕа дии. Онтон ол кэнниттэн бу роман саха литературатыгар иккис роман буолар. Хэп бастан түдүн икки халлаахха Эрли Кристин хоруйбут романын кэнниттэн бу саасы кэм хоруллан саха литературатыгар бу роман жанра чахчы атаҕар турбутун уонна чахчы даҕаны бу биһиги романнаммыппытын туһулаабыта. Онон саха норуотугар улахан эмиэ үөрүү үксээбитэ. Мынык олохтоохтор, боростой норуот, ааҕааччылар ааҕан бараннар наһаа үөрбүттэрэ, чахчы даҕаны саха норуотугар улахан үөрүү буолбута. Онтон нууччалыы биһон биир сыллаахха таккаара сырыттаҕына, онтон сахалыы биһон икки сыллаахха таххыбыта. Ол таккаара сырыттаҕына критиканы, критиканы көрсүбүтэ. Ол курдук «Разговор на серьезную тему» диэн Иван Жига диэн суруйааччы Москваҕа «Дружба народов» диэн альманахха 1997 сыллаахха 16 нүөмэригэр улахан ыстатыйа бэчээттэппитэ. Ол онно кини этэринэн бу Саасы кэм роман норуокка Осенан бу ромаҥҥа нуучча норуотун олох киллэрбэтэх. Инньэ гынан бу саха норуотун саха киһитигэр нуучча норуота, нуучча киһитэ утара турар курдук көрдөрбүтэ. Ол иһин кини буржуазный национализмҥа маннык балыйбыттара. Хэп, онтон былаана эсэ роман сюжета һыллаҕас, композицията һыллаҕас, персонажтар бэйэ-бэйэлэрин кытта сибээстэрэ суох иин диэн инник кэккэ биричиинэлэри ыйар. Уонна хүрүн төрүөтэ ол бу нуучча норуотун киллэрбэтэх диэн этэ. Онтон дьонон 9 сыллаахха Москваҕа инньэ гынан улахан дьүүллэһиигэ ыҥыран турардаахтара маччыгыйын. Оны хаҕа иһириттэн онча болан бара сылдьыбыттара. Олор истэригэр бу Аксентий Егорович Моңординов, оннуттан Хоха хоруйааччылара, литератураҕа сыһыаннаах дьоннор бара сылдьыбыттара. Тиийбитин кэнниттэн маннык хоруйааччылар туохтарыгар, мунньахтарыгар в прямом смысле дьүүллээһин диэн буолбакка обсуждение буолбута Ырытыы. Аха, ырытыы. Онно маннык билсэн бараннар, рецензеннэри истэн бараннар, бу все-таки Иван Жига омуннаабыт диэн этэллэр. Онно бу Саасы роман чахчы даҕаны үрдүк таһымнаах, уус-уран өттүнэн олус үрдүк таһымнаах роман суруллубут эбит диэн түмүккэ кэлбиттэрэ. Ол гынан баран, эн все-таки бу бу этиллибит кэккэ түһүмэхтэргэ уларытыыны киллэрэҥин иккистээн суруй диэн этэллэр. Хэп. Ону буллаана аммаччыгыйар кып-кыра срок биэрэллэр. Инньэ гынан кини бу биһон биир сыллаахха нууччалыы уже таххар. Хэп, оны биһон икки сыллаахха сахалыы тахсар. Ол эбэтэр ити көрсүһүү төдөн 9 сыллаахха буолбут буоллаҕына, биһи ааҕарбытынан икки эрэ сыл иһигэр кини Һыалай улахан романы хоруйан таһаарар. Түдэн биир һыалай бэс печатный лиистээх. Ол табастыгыбыт 19 сыалай бэс печатный лиис эбит буоллаҕына, икки төгүл улаатан тахсар. Онон олус халыҥ уонна тираһынан эмиэ олус элбэх. Бирээмэ хүббэлии тыһынчаҕа тиражтаах кытта таххыбыттар эһэп. Бастыгыбыт буллаана тэрбик курдук түөтэрэ тыһынча тиражтаах буллаа дии. Оннук биддер таххан баран сэмэлэйэ хөтөн хаалар. Онтон иккис, иккис кинигэтэ, иккис редакцията олох чуть ли ыалаайы баар диэби курдук элбэхтик үгүстүк тарҕаммыта. Ол иһин ааҕааччыларга бу барыта иккис редакция тиийэн хаалар. Ыалай эпопея романы хуруйарга тем более үһэттэн ыйыылары, кэккэ ыйыылары барытын били туораттан көннөрөн, уна өссө правдоподобный гын коруктаах буллаады. Кини омуннааһын буолбакка чахчы олох барыта реальный боларын курдук кини барытын событиялары эмиэ толкуйдаан, дьиҥнээх буоларын курдук гына элбэх баайдык үлэлэһэн, үлэлээн, история баҕаны үөрэттэн, киһи бөҕөнү кытта кэпсэттээн иҥин бу романы хоруйбута. Бастакыта холобура автобиографическай жанрдаах эбит буоллаҕына, иккис редакциятын биһиги историко-революционнай жанрга хоруйбут роман диэн этэбит. Хэп, онно кини бу хыалай 10 чааһы эбии киллэрэр. Бастакы редакцияҕа хуох чаастары. Онно буллаана холобура бу хыалай бу бастакы баска кини уже үһүс чааһыттан бессер нуучча диэн тугу киллэрэр. Сыалай чаас аныыр бу нууччаҕа. Бу Виктор Бобров обраһын бары өйдүүргүт буолуо. Онно киллэрэр, онно бин ону бартын ис хоһоону, конечно, мин бартын эппэппин буллаа дии. Ол иһин кылгатан эттэххэ, бу туох оҥорбутум. Таблица оҥорбутум. Бу таблицаҕа бу бастакы аҥарыгар Бу бастакы түөтэн түөт сыллаахха таххыбыт кинигэҕэ киирбит бастар ааттара уонна чаастар сылдьаллар. Онтон иккис аҥарыгар баар таблица бар. Холобура бу чаастарга киирэн биэрбит чаастар сылдьаллар. Бу кыһыл ручканан да кыһылынан суруллубута. Онно көрдөххө бу уон ыалай 10 чааһа кини манна эбэр. Хэп онно бу стрелкалар бараллар. Кыһыл диэн от күөх, халлаан күөх стрелкалар. Бу буллаҕына холобура бу аптаах тыл диэн бу бастакы кинигэ, бастакы редакция бастакы баһыгар бар иккис чааһа бу холобура бу манна кытта бу манна иккис редакция иккис баһын хэттис чааһыгар тиийэн биэрэр. Онно ол иһин манна көрдөххө бу холобура автор наһаа элбэх уларытыылары оҥорор. Ол курдук сюжет бөҕөтө уларыйар, эбии персонаж бөҕөтө киирэр. Онно бастакы персона бастакы редакция даҕаны персонаһа хайаҕа суох этэ. Мин ааҕарбынан икки үһүскэ кырдык тиийбэт персонажтаах этэ. Онтон иккис кинигэтигэр өссө элбэх буолуон сөп этэ буоллаа дии. Ол гынан баран оннук наһаа аһары элбэх буолбат. Тоҕо диэтэргин, кини манна бу бастакы редакцияҕа баар персонажтары кылгатан, эбэтэр кими эрэ хомуур оҥорон, кини бу иккискэ оннук хомуур образтары оҥорон таһаарар. Оннуттан бу дьоннор ааттарыгар эмиэ мин бэйэм таблица оҥорбутум, онно көрдөххө. Наһаа элбэх уларытыылары дьоннору холобура киллэрэр уонна көннөрү аатара буолбакка холобура Молоох Миитэрэй, Ноноох Миитэрэй буолар. Бастакы редакцияҕа эһиги эбэҕит холобура аата суох диэн этэ иккискэ буллаҕына Маайыс диэн киирэ сылдьар. Инни курдук элбэх баҕайы аата суох дьоннору кини ааттаан биэрээччи ол курдук олус элбэх уларытыылары киллэрбитэ. Ол иһин биһиги бу иккис редакцияҕа таххыбыт кинигэҕэ эмиэ үчүгэй өрүттэри эмиэ элбэҕи көрөбүт. Холобура, кини жанр быһыытынан кини олуһун хайынна, персонажтар наардынан биэрэллэр, композицията эмиэ чочуллан биэрэр, элбэх баай персонаж эмиэ хонун персонажтар киирэн биэрэллэр, революция күүскэ көстөр, холобура, киһи бу романы ааҕан баран кырдьык Саха сиригэр революция иннинээҕи саха норуотун көрөбүт, уонна революция хайдах кэлбитин эмиэ ол историятын эмиэ көрөбүт. Онон чахчы даҕаны исторический роман буолан таххар. Түөт кинигэ буолан тахсыахтаах ромаммыт инньэ гынан биир буолан хаалар буолла диэ. Кинигэбит саасы кэм буллаа диэ. Онтон былаан быһыытынан кырдьык самаан сайын диэн былааннаныахтаах эбит. Көмүс күһүн уонна кырыа кыһын. Түөт кинигэлээх буолуохтаах эбит. Онно ис хоһоонугар булланана бу сүрүн герой Микита Лэглээрин бу бастакыга саасы кэмҥэ кини кыракый оҕоттон саҕаланан баран кини бүтэһигэр роман бүтэһигэр уон сэттэлээх уон аҕыстаах саастаах оҕонон бүтэрди. Онтон дьэ кини бу түөрт кинигэ тухары улаатан кини Москваҕа үөрэнэн кэлэн манна норуотугар туһа киһитэ буолан үлэһит буолуохтаах этэ. Уонна кини достойнай Сэбиэскэй Союз олохтооҕо сааһыран баран кини кырдьар сааһыгар Өлбүтүн кэнниттэн кинини халдьаайы үрдүгэр көмө баран истэхтэринэ, саас баччаларга хайыһардыы сылдьар оҕолор ол дьоннору утары көрсүөхтээхтэр эбиттэр. Аха, былаан быһыытынан хэп. Ону кини хомойуох иһин оннук буолбатах. Онуттан кини биир романынан оннук тохтоон хаалбата диэн эмиэ эппэппит. Ол курдук кини биһиэхэ литературабытын эмиэ элбэхтик атын жанрдарынан хаҥатыспыта. Онуттан кини кэнники сылларга наар олоҕун тиһэх сылларыгар дылы тылбааһынан дьарыктаммыта. Уонна кырдьык Бу Толстой курдук улахан романнары эмиэ сахалыы саҥардыбыта. Толстой эрэ буолбатах, Шолохов иһин чаннык элбэх киһини тылбаас Лермонтовы иһин элбэҕи тылбаастаабытын билэбит. Онон кини олоҕун тиһэх сылларыгар дылы иһин биир литератураны кытта ыкса иһин биир үлэлэспитэ. Уонна биллэн туран кини очеркалара, публицистикалара эмиэ барыта биһиэхэ буолан хаалбыттара. Ото кини били саха былыргы олоҕун туох да бэлиитикэтэ иһин көрдөрөөрү былааннаабыт буоллаҕа дии, ону үтүлүгэрдээх цензураны көрсөн баран уларытарыгар күһэлиннэҕэ дии. Биһиги народнай суруйааччыбыт Таатта Харбалааҕар көрһөрүн көрбүтэ. Бу кини төрөөбүт дойдутугар дьэ кини аатын үйэтитиигэ үлэ бөҕөтө бара турар диэн истэбин. Диана Егоровна, эн бу биһиги сааскы кэммит диэн бырайыагыҥ былырыын Ил Дархан гранын ылбыт эбит дии. Биһи республикабытыгар быллаана куораттары, бөһүөлэктэри тупсаҕай оҥоруу да буоллун, сиэр-майгы өттүнэн да буоллун, дьиэ кэргэн сыаннаһа диэн, ону таһынан билим оҕону чэбдигирдии өттүтүгэр дии, иитии, ол өттүтүгэр үлэ холобура күннэтэ бара турар. Ону буллаҕына общественнай хамсааһыннар диэн бааллар. Ону таһынан хамсааһыннар эрэ буолбатах, түмсүүлэр диэн бааллар. Уонна өссө атыннык түөлбэлэр үлэлэрэ диэн бар. Ол курдук буоллаҕына бу 2015 сыллаахха биһиги Харбалаахпыт бөһүөлэгэр Тбилиси түөлбэтэ диэн бар. Ол түөлбэни юридически регистрациялааннар ТОС диэн оҥорбуттара. Уонна буоллаҕына бу кэмиэрчэскэйэ суох тэрилтэ диэн буоламмыт, биһиги бу кэмиэрчэскэйэ суох тэрилтэлэргэ ыытар конкурстарга кыттар кыах ыламмыт, 2017 сылтан саҕалааммыт түөрт уже граны ылан олоробут. Бу төрдүс граммыт буолар. Онтон сиһилии холобура бу сааскы кэм диэн тоҕо ааттаатыгыт, биһиги сааскы кэммит диэн тоҕо ааттаатыгыт диир буоллахха холобура кэпсээн аһарбыттарын курдук сааскы кэм роман холобура бу саха норуотугар били улахан тугу оҥордоҕо дии хамсааһыны ол иһин буоллаҕына биһиги хайдах даҕаны бу оҕолорбутугар Аммаччыгын Николай Егорович Мординов бөдөҥ романыттан оҕолорго иһин биир хайдах даҕаны иитии үлэтэ барыахтаах дии саныыбын. Тоҕо этэргин оттон биһиги биир дойдулаахпыт буолар, үс бырааттыы Мординовтар төрөөбүттэрэ уонна Татьяна Егоровна диэн эмиэ биир кыстаах булахтара дии. Кинилэр буоллаҕына оттон ити кыстыктара Амма үрдүтүгэр баар. Ону таһынан сайылыктара диэн эмиэ ити Чычымахты Чычымах дэриэбинэтигэр баран истэххэ итиннэ эмиэ баар. Барыта хайдах эрэ чугас-чугас тураллар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына биһиги ытык иэспит дии саныыбын. Аммаччыгын үйэтитэрбитигэр уонна кини кинилэр кини холобурунан биһиги оҕоҕо дойдуга тапталы иитиэхтээхпит дии саныыбын. Ол онтон сиэттэрэммит оттон бу маннык бырайыак суруйбуппут уонна былырыын Ил Дархан гранын ыламмыт олус диэн үөрдүбүт уонна билигин оттон олоххо киллэрэ сырдахпыт дии. Дьэ тугу оҥордугут бүгүҥҥү күҥҥэ? Ол курдук буоллаҕына бу бырайыакпыт икки түһүмэхтээх. Бастакы түһүмэххэ бастатан туран син биир бу бырайыак туһунан билиһиннэриэхтээхпит, куйаар ситиминэн тарҕатыахтаахпыт, хамаанда хомуйуохтаахпыт, бүтүн оскуола учууталларын, учууталларын, үлэһиттэрин барытын түмэн биир сомоҕо буоламмыт бу бырайыагы олоххо киллэриэхтээхпит диэн. Онтон иккис түһүмэхпит былаанаттан бу этэргэ туга буллаҕа дии саамай наадалааҕа основное ол курдук буллаҕына билиҥҥи былырыын күһүн биһиги республика туох мас уустарыгар конкурс оҥорбуппут. Бу мас уустара кэлэннэр биһиэхэ Амма Аччыгыйын кэпсээнинэн тоҕус төгүл тоҕо диэн кэпсээнинэн үчүгэй баҕайы кинилэр геройдарын тилиннэрэн диэххэ дии аһаан тилиннэрэн маһынан кыһан бэртээхэй үчүгэй оҥоһуктары оҥорон таһаардылар. Ол билетиргэ билигин көрөргө наһаа үчүгэй дьиэ кэргэн кэлэннэр чүө баадык барытын ыраастаан, кырааскалаан барбыттара. Ону таһынан буоллаҕына бэртээхэй диэн туох оҥоһуллунна балаҕан. Ол балаҕаммыт былааны мээнэ балаҕан буолбатах, кини сыана курдук. Ол эбэтэр оҕолор тахсаннар итиннэ ыллыахтарын да сөп, үҥкүүлүөхтэрин да сөп, олоҥхолуохтарын да сөп. Сэргэ дылы биһиги төрүт культурабытын эмиэ сайыннарар эмиэ биир туспа ураты эйгэ буолар былаа дии. Өссө буллаҕына 2019 сыллаахха Амма Аччыгыйа 115 сааһыгар норуот күүһүнэн бэртээхэй туох турбута, боруонсанан бүүс турбута оскуолабыт иннигэр. Ол бүүс кэннигэр улахан баайы хоптолооҕун санатар туох оҥоттордубут фон. Онно булааны кини балаҕана Амма өрүс көстөр, олох наһаа кэрэ көстүү буолла. Ону таһынан өссө били кини били олорбут эйгэтин эмиэ санатар гына да ити сирин-уотун хайыр гына үс мас бүтэй диэн маһынан күрүө оҥоһуллунна. Эмиэ олох ону барытын кырааскалаан хайдах эрэ маннык туох оҕус аныгылыы буолбатах буллаа дии арый туох оҕустук былыргыны оҕус маннык санатар гына кырааскаланан оннук оҥоһуллунна. Оннуттан элбэх баай үлэ барар, ол курдук буоллаҕына оҕолор бары тэбис-тэҥҥэ ити үлэҕэ сысталлар, сибэкки олордуута буоллун, талах аҕалан олордубуппут, оскуолабыт таһын отто этэргэ дылы киһи оҕо этэргэ дылы оскуолаҕа тардыстын диэн булаадьы үөрэххэ дьулуурга тардыстын диэн киирээти кытта үчүгэй наһаа үчүгэй эйгэ баар буоллун диэммит оҕону эмиэ тэбис-тэҥҥэ үлэлэтэн киниэхэ эмиэ маннык сыһыаран дии буолбутуттан буолан иһэрэ табыллан иһэрэ олус наһаа үчүгэй диэн этэбин. Ол быһыгар аныгылыы эмиэ тугу киллэрэн ылар былаан дии олох куру тылынан сиэринэн туомунан билэтиргэ дылы аныгыты таҥҥын Мординов кинигэтэ диэн улахан артыал оҥоһулааччыр. Ол эбэтэр былааны кини туруохтаах аһас халаан этэр уонна тэргэ дылы кини маны арыллыахтаах кинигэ. Ол сааскы кэм кинигэтэ. Ол ата ол иһигэр били Дарья эмээхин кэпли кэпсии олороро, история кэпсии олороро. Уонна ол били ама туохта сааскы кэмтэн онтон быһа тардыыта, ону таһынан Никита дии Леклерин ити курдук киниэнэ 5-6 маннык буолуохтаах лиис буолуохтаах. Ол онно буллаҕына манна кэпсэппиппит биир тугу рекламная компанияны Сирус диэн ол кини кэлэннэр чубаатык оҥороннор. туруоруохтаахтар. Маһынан дуу, тимиринэн? Тимиринэн буолар сөп. Онно аныгы ирдэбилгэ били күн уота иин сиэбэтин курдук гына Үйэлээх гына аха үйэлээх гына оҥоһуллар материалынан аха ити эмиэ интэриэһинэй солун объект тураары сылдьар. Уоннаттан оҕону сахалыы иитии, үөрэтии буолар буоллаҕа дии сиэр-майгы өттүнэн этэргэ дылы бөҕөргүүрүн туһугар биһи үлэлэһэр буоллахпыт дии. Ол иһин фольклорнай фестиваль буолла. Ол курдук буоллаҕына оттон онно олоҥхо да буоллун, оһуохай, хомус, чабырҕах уоннаттан саамай туга диэн оҕо бэйэтэ айбыт остуоруйата киирдэ. Ити эмиэ интэриэһинэй туох буолар буоллаҕа дии көрүҥ аха көрүс буолла. Инники ити дьиэ кэргэн диибин дии наар ол дьиэ кэргэҥҥэ барыта эмиэ болҕомто ууруохтаахпыт. Ол курдук ити дьиэ кэргэн фестивалын эмиэ былаанныыбыт. Бу мусустарга буолуоҕа. Сөп. Дьэ кырдьык интэриэһинэй баа буолсук барыта иһиттэҕинэ хоттоҕуна. Любовь Дмитриевна, эн эмиэ бу Харбалаах орто оскуолатыгар үлэлиигин уонна дьэ эмиэ оскуолаҕыт аатын сүгэр улуу суруйааччыбыт аатын үйэтитиигэ эмиэ үлэ-хамнас бөҕөтө барар буолуохтааҕын эһэргэ. Бу 1995 сыллаахха итинни 19 күнүгэр Саха Республикатын правительствотын укааһа таххыбыта. Бу Харбалаах орто оскуолатыгар Амма Аччыгыйын аатын иҥэрэргэ диэн. Ону биһиги бары ытыс тыһынан көрсүбүппүт, тоҕо диэтэргин, биһи оскуолабытын 1967 сыллаахха хаҥа дьэ аан бастакы бу хаҥа бөһүөлэккэ оскуола тутуллуутугар биһиги дьоммут буоллаҕына оччоттон маннык баҕа санаалар эбит. Бу оскуоланы биһи Амма Аччыгыйын аатынан ааттыахпыт диэн. Ону кинилэр улахан баҕайы маннык символическай күлүүс оҥорбуттара. Ол күлүүскэ была хоруктаах Амма Аччыгый этин. Инньэ оскуолабыт тэриллиэҕиттэн биһи Амма Аччыгыйын аатын үгэбит дии Онно оттон хомойуох иһин киһи уһук буолбутун кэннэ инник ааттар иҥэрэллэр дии. Онон оттон дьэ ол аат иҥэриллибитин кэннэ, конечно, ол да инниттэн биһи үлэбит барыта бу улуу дьоннорбутугар, кини айымньыларын ааҕыыга, бу биһи сирбитигэр-уоппутугар үөскээн төрөөн таххыбыт киһи хайдахтаах курдук кини төрөөбүт дойдутун таптыыра, хайдахтаах курдук истиҥник кини бу аттыгар сылдьар дьоннорун туһунан суруйара да барыта наһаа үчүгэйдик киһини сиэргэ, сиэрдээх быһыыга-майгыга иитэрэ. Ити начальнай кылаастан саҕалаан холобура тоҕус төгүл тоҕо кэпсээннэрэ да барыта именно киһини сиэрдээх буолууга иитэр кэпсээннэр. Онтон ылата билсэн бараннар оҕолорбут да маннык быстах-быстах хомойуох иһин саха тылын литературатыгар билигин чаас аҕыйах буолан толору аахпаттар. Уонна аныгы оҕоҕо холобура эмиэ ыарахан соҕус оннук гынар. Ол да буоллар бу биһи оскуолабытыгар оннук Амма аччыгын айымньыларын хайаан да билиэхтээхпит диэн сыал-сорук турар. Онон ити оҕолору интэриэһиргэтэргэ бу проекпыт ананар уонна онтон инникиттэн даҕаны биһи оскуолабытыгар үлэ бара турар. Ол курдук холобура бу 2000 сыллардаах инниттэн научно-практическай конференциялар буолаллар. Дии шаг будущее диэн хаамай улахан биир оскуола оҕото барыта ылар кыттар бырааптаах диэбит курдук конференциятыгар оҕолорбут чинчийии ыытаннар бу Амма Аччыгыйын Сааскы кэм романыгар баар геройдар прототиптара бу биһи сирбитигэр уоппутугар олорор дьоннор диэн санааттан ол дьоннор туохтарын көрдөөннөр онтон тахха киһини эбии буланнар да эрдэ баар прототиптартан онон дакылаат суруйан эмиэ наукаҕа бэйэлэрин биир кыра кылааттарын киллэрдэхтэрэ дии. Оннук үлэ барар уонна буоллаҕына биһиги билэбит бу Николай Егорович өр кэмҥэ Кэскил билиҥҥин Кэскил уруккута бэлэм буол хаһыакка үлэлээтэҕэ дии. Онон ол хаһыаты кытта урукку да өттүгэр Харбалаах оскуолата сибээстэһэр этэ, корреспондентскай пуун баар этэ. Ол пуун үлэтин сөргүтэн Харбалаах кыымнара диэн эдэр корреспонденнар постара баар буолбута уонна бу Хүрбэттэн тахха үлэлээтэ ол хаһыат корреспонденнарда кинилэр оскуола олоҕун сырдатан бу биһиги Тапталлаах уруйааччыбытын кини айымньыларын ааҕан бу оскуолаҕа ыытыллар үлэлэри барытын сырдата турбуттара. Аны туран баллаҕына туохха иитэр-үөрэтэр үлэбитигэр биир улахан теманы ылбыппыт. Мординовтар олохторун холобуругар оҕону иитии-үөрэтии диэн да. Ол үлэбит баллаҕына үтүө өрүттэрдээҕин көрдөрдө. Холобура, билигин баллаҕына ол проекпытын кэҥэтэммит өссө бу ытык сирдэр диэҥҥэ таҕыстыбыт. Ол ытык сирдэр диэҥҥэ таххаммыт баллаҕына хас биирдии кылаас маннык бэйэтэ сыһыарыллыбыт сирдээх буолар. Первый кылааска биир сир, иккис кылааска үһүс сир, төрдүс кылааска оннук бара турар сөп. Ол аата бу оҕо оскуоланы бүтэрэригэр кини 11 ытык сири барытын көрөн, билэн, историятын билэн, үөрэтэн уонна оттон харыстааһыҥҥа үлэлииллэр. Ол мунньубут материаллара элбээн иһэр, оннуттан кэнники баҕар кинигэ буолан тахха диэн сэмээр кэтэһэбит буоллаа дии. Диана Егоровна эппитин курдук, бюст турда. Эрдэттэн толкуйдаммыта, проега оҥоһуллубута, уонна үп-харчы көстүбэккэ тохтон хаала сылдьыбыта дии. Онтон баллаана бу 1975 сыллааҕы выпускниктар көҕүлээннэр, давайте биһиги оскуола выпускниктара бу баар хуох киһибитин үйэтитэргэ маннык үптэ-харчыта хомуйсуохайын диэн ити барыта выпускниктар хомуйбут харчыларынан турда. Бэйэбит эмиэ үөрэнээччибит, оҕонньороп Николай Дмитриевич оҥорон туруоран наһаа үөрэбит, долгуйабыт уонна астынабыт. Дети памятник хуох диэбит улуу киһибитигэр. Кырдьык хомойуох иһин оннук дии. Ол гынан баран кини аатынан уулусса баар Дьокуускайга. Ол гынан Саха театрыгар, киинэбитигэр даҕаны памятниктар бааллар диэххэ. Василий Фомин туруорбут Саха театрыгар сааскы кэм испиктээкили төһө баҕарар баран көрүөххэ сөп. Оттон Алексей Семенович 17 сыллаахха этэ да? 2017 сыллаах. Аха, 2017 сыллаахха эмиэ биһиги билбэтэх оҕо сааспыт диэн бу сааскы кэм арамаанынан киинэни устубутуҥ. Дьэ бу киинэ кэнниттэн көрбүт дьон араас санааҕа кэлбиттэрэ. Хорохтор этэргэ дылы бу тоҕо айымньыга таҥалох туораан хааллыҥ да диэбит дьоннор бааллар этэ. Ону дьэ бу аата интэриэһинэй баа, тоҕо маннык ааттаабыккыный бу киинэни? Бу романынан киинэ оҥорорбор биллэн туран бу Николай Егорович бэйэлэрин ахтыытын, уһуруйуутун туһунан элбэхтик аахпытым. Ону холобур кини бастакы чааһыгар хоруйбут этэ бу бастакы чаас хайдах ордоробун диэн, тоҕо диэтэр бу манна кини бэйэтин төрүт норуотун культуратын, өйүн-санаатын таһаара сатаабыт эбит. Ити биирэ иккиһинэн буола буормаҥы үксүтэ бу кини оҕо сааһыгар анаммыт да бу Никита. Вот онон булана мин холобур толкуйдуур этим бу биһиги араас көлүөнэ араас оҕо саастаах диэн. Холобур бу Аммаччыга хоруйбут геройа Никита бэйэтэ туспа урукку биһиги өбүгэлэрбит олохторо-дьаһахтара уонна оҕо саастара буоллаҕа дии да. Ону биһи билиҥҥи эдэр саас эдэр оҕолор билбэттэр. Хайдах оҕо саас ол кэмҥэ ааспытын. Ол иһин мин бу оҕо сааһы дьэ урукку кэмҥэ бу именно кини суруйбут бириэмэтигэр бу Никита диэн герой хайдах оҕо сааһы ааспытын туһунан көрдөрүөхпүн баҕарбытым. Тыҥ! Биир коох баар. Хэ-хэ. Хайытын хатта буллун? Эм анталлын. Хайдах иитиллэрин билэҕин? Суох. Чөгөрөххө. Хайа, бу чарханы тоҕо ыллыгыт? Ээ, көрөөр ыллыбыт. Эн хайдах иитиллэрин билэҕин? Билэбин буһлах. Эн чархаҥҥа түгүмүн туппутун дуо? Ээ, һоох, кыһын иитэриним. Эйигин аҕан үөрүппүтэ дуо? Һоох, Миитэрэй. Абытай. Аҕал эрэ. Именно бу саха киһитэ традиционный мир дииллэр да традиционный эйгэ иһигэр үөскээн бу эһээлэрэ бээлэрэ баалларыгар сиэри-туому тутуһан ынаҕы сүөһүнү көрсөн да бу алааска олорон тем более биһиги бу Харбалаахха бараммыт Амма Чыгый бээтэ олорбут балаҕаныгар уһаайбатыгар устубуппут онон хайдар бу биһини эмиэ арыаллаабыта уонна хайдара өрө көтөхпүтэ диэххэ наада. Онон хайдара бу маннык сыаллаах бу эдэр ыччаппытыгар бу урукку буоларбыт бу маннык оҕо сааһа ааспыттара диэн баҕаттан оннук кинини уступпут уонна оннук аттааппыт диэххэ наада. Тука, бу ибир хамыйах суолтатын билэҕин дуу? Ох. Билбэппин. Бу мантын судургутун көрүмэ, кини суолтата саха омукка улахан. Бииринэн, бары сиэргэ-туомҥа туттуллар биир баар-суох тэрилбит. Онон бу хамыйах биһиги аҕа ууспут харах харатын курдук харыстыыр мала. Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэр. Абаккатынньи Эдэрим буоллар Миитэрэйим туһахтарым бэйэм да көрөн кэлиэм этэ. Сүрэх баҕарар да сүһүөх уйбат буоллаҕа. Ити Харбалаахха устубуппут диэтиҥ дии дойдутугар. Дьэ онно холобура тиийбиккитигэр эн тугу бэлиэтии көрбүккүнүй холобура киинэ устаргар бу дьон норуот төһө көмөлөспүтэй? Дьон норуот барыта турунан туран көмөлөспүттэрэ. Тоҕо диэтэргин биһиги киинэбит үбэ харчыта олох кыра этэ. Онон туох баар бу Таатта улууһа барыта бар музейдар, боростуой да дьоннор бэйэлэрин араас реквизиттэрин, көстүүмнэрин барытын биһи баҕарбыппытынан уларсан, биэрэн, көмөлөһөн, оҕус диэтэхпинэ оҕуһу аҕалаан, сылгы диэтэхпинэ сылгыны аҕалаан ытыгар тиийэ холобур көмөлөһөннөр бу киинэни уста сатаабыппыт уонна били кини олор Амма үрэх өрүс үрдүгэр бу уһаайбата еще баата көрүллэн хараллан турар этэ онно биһиги холобур бу балаҕаҥҥа кырдьык дьоннор олороллор диэбит курдук уһаайбатын, күрүөтүн-хаһаатын эбэн-сабан, от туруораммыт, ынах сүөһү киллэрэммит, бу кырдьык дьоннор олорор курдук туоҕу үөскэппит атмосфераны. Вот, онно дьэ барытыгар бу Харбалаах дьонун наһаа үчүгэйдик көмөлөспүттэр, онон билигин да махтанабын диэххэ наада. Вот, оннотон бу маннык киинэни устубуппут мин санаабар туоҕар туһалаабыта буолуо дии саныыбын. Оннук. От ити ылымматах дьоҥҥо холобура эн туох эбит диэн быһааран этиэххин Холобур буолана туох киинэҕэ киһи экранизация диэн бар. Ол аата экранизация диэн холобур романтан ханна да халыйбаккаҕын именно бу роман сюжетынан геройдарынан оҥороҕун. Эбэтэр була мотивынан диэн. Ол аата бу кини эн художник, режиссер быһыытынан көрөҥҥүн бу романтан дьэ туох эрэ сүрүн идеятын, сүрүн геройдарын ылаҥҥын бэйэҥ көрүүгүнэн оҥороҕун диэн. Онно холобур мин бу иккис тугунан хайысханан барбытым, бу по мотивам диэн. Ол иһин булана холобур кыратык атын атыннык көрүү бар буолуохтаах. Бэйэҥ көрүүҥ эмиэ киирдэҕэ дии уус-уран өттүнэн. Оннук. Киһиргээн диэн буолбатах. Бу киинэни саха сиригэр эрэ буолбакка дойду бүтүн Россия үрдүнэн көрбүттэрэ. Уонна үс фестивальга кыттыбыта, уонна үс призка тигиспитэ. Гран Прицтэн хаҕалаан лучший режиссер, лучший оператор диэн призтэр ылбыта диэххэ наада. Николай Егорович Мординов оҕолорун, сиэннэрин туһунан дьон-сэргэ наһаа истиэн баҕарар дии, билиэн баҕарар. Ону биһиги бүгүн кини чугас дьонун, аймахтарын ыҥырдыбыт. Николай Егорович үс бырааттыылар диэтибит уонна биир балтылаахтар Татьяна Егоровна диэн эбит. Ол Татьяна Егоровна кыыһа Наталья Афанасьевна бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор. Оттон бастакыттан туран мин бу кэлбит ыалдьыттарга Харбалаах оскуолатын уонна Таатта оскуолатын учууталларыгар Мординовтар дьиэ кэргэннэрин аатыттан бу туох улахан суолталаах оҕону иитиигэ үрдээх кэскиллээх үлэни ыытаргытын аатыттан уонна биһиги бу аймахпыт Николай Егорович Мординов аатын өссө киэҥник тарҕатан, иһэргититтэн үрдээн үөрэбит уонна махталбын биллэриэхпин баҕарабын барыларын аатыттан. Оттон мин ийэм Мординова Татьяна Егоровна ити эппиттэрин курдук үс бырааттыы Мординовтар саамай кыра балтылара. 1918 сыллаахха төрөөбүт. Николай Егорович алта сыллаахха төрөөбүт. Онтон бу мин ийэм былаана 10 сыллаахха төрүүр. Онон разницалара үрдээх улахан. Мин ийэм бырааттым Мординовтар хаамый тапталлаах балтылара этэ. Инньэ диэн тоҕо этэбин диэтэххэ, биһиги ол хаҕана оттон мин кыра эрдэхпинэ телефон да суох буоллаа дии. Таайым бу үс таайдар бары Николай Егорович, Арсентий Егорович, Трофим Егорович хуругунан кэпсэтэллэр этэ. Хурук суруйсаллар, аккырыкка ыытыһаллар. Хас бырааһынньык аайы мин ийэм дьэ телеграмма тутан үөрэр этэ. Ийэм буоллаҕына Ньурба киһитигэр Савиахим бастакы выпускнигар Николаев Афанасий Николаевич диэн киһиэхэ кэргэн тахсан бу куоракка дьонун кытта Николай Егоровичтаахтын Арсентий Егоровичтаахтын бииргэ олорон баран Ньурбаҕа кэргэн таххан барбыта. Онон былаана онно Ньурба олорон бу күн сириттэн барбыта. Онон былаана дьон-сэргэ биһиги ийэбитин, конечно, улаханнык билбэт. сүрдээх ыарыһах, үөрэх ылбатаҕа. Ол да буоллар элбэх оҕолонон, сиэннэнэн, барыбытын үрдүк үөрэхтээн, таайымаахха Николай Егоровичтаахха хайын аайы мама ийэбин кытта кэлэммит хайылыыр этибит дачаларыгар, Авсентий Егорович дачатыгар үксүн түһэн олорооччубут уонна оттон Николай Егоровичтаах элбэхтик сылдьар буоллахпыт Онно оҕо сылдьан, даҕаны эдэр сылдьан, уонна студенныы сылдьан Николай Егоровичтаахха дьэ тиийэн кэллэххэ сөҕөрүм диэн баар этэ кинилэр туох баар бу оҕо буоллун, кырдьаҕас киһи буоллун барыларыгар туох да сүрдээх эйэҕэстик, эйэҕэстик сыһыаннаһар этилэр. Мин оҕо буоллаҕым дии студентка 16 18 саастаах оҕо бу кинилэргэ дьиэҕэ киирдэхпинэ дьэ утары Любовь Федоровна кэргэнэ кэлэн көрсөн һыгынньахтатан манна дьэ таҥаскын уур диэн дядюшка там в кабинете сидит давай иди к дядюшке диэн дьэ миигин онно ыытар этэ онно киирэн кэллэхпинэ таайым ойон туран Хүүспүттэн һыллаан ыларын олох баччааҥҥа дылы хаандаан умнубаппын. Уонна дьэ олох туохар улахан киһи кэлбитин курдук устуул ууран дьэ манна олор диэн сахалыы баччы дьэ кэпсэтэн хайдах олороҕут, тугу гына сылдьаҕын, хайдах үөрэнэҕин диэн сиһилии дьэ бартын ыйытан уонна бэйэтэ элбэҕи кэпсиир этэ. Ону дьэ бу барытын кэпсэппиппин устан ылбатахпын диэн киһи хомойор. Бу кинилэр эппитим курдук хас бырааһынньык аайы аккырыкка ыытыһаллар этэ. Ону балла үтэн хааллаҕына маамам өр хуруйбатаҕына Дьэ кыыһыран бөҕө бу хуруйбут открытката баар манна. Өйдүүр буоллахпына эн мин бииргэ төрөөбүт балтым буолар этиҥ дии диэн хуруйбут. Ноноох уола Дьөгүөрдээн кыыһа буолбатах этиҥ дуо диэбит. Тоҕо баччааҥҥа эйигинтэн бу сурук туппаппыный диэн мөҕөн суруйбут. Аха. Уонна былаанам акаары оҕонньор диэн били аҕатын этэр Дьөгүөрдээни. Аха. Оҕонньор түөрт оҕотуттан бардыттан эйигин уһулуччу ордук таптыыр этэ диэн суруйбут. Аха. Ону ыаллара дьоннор дьиибэргээн ыйыттахтарына Дьөгүөрдээннэрэ кини кыра ыарыһах ыарыһах ыарытыган эрэйдээх диэн суруйбут. Ити уолаттар ханна баран хаалыахтара биллибэт. Биһигитини бу Татыына көрүөҕэ диэн, маамабын Татыына диэн ааттыыр эбит. Ол да курдук буолбута диэн суруйбут. Ол да курдук буолбут. Терапин, Дороппуун дииллэр этэ. Дороппуун Трофим Егорович уонна эн бу аҕабыт күн сириттэн барарыгар эһиги этиэбит. Аҕа сүрэҕэ таайбыт эбит диэн суруйбут. Чэ түксү элбэх лаксыйан диэн тыллаах лаксыйан манан бүттүм диэбит саамай улахан убайым Ньукулай оҕонньор. Олус кырдьан буорайан эрэбин, билсэ сырыт, ууруубун, сыллыыбын, ыччат оҕолоргор эҕэрдэ уонна мин үтүө алгыһым буоллун диэн уонна илии баттаабыт. Бу аккырытканы мин куруук дьаһы-дьабын оҕолорбор, сиэннэрбэр көрдөрөбүн. Бэйэм туһунан этэр буоллахпына, оттон бэйэм учууталбын. Өр сылларга оскуолаҕа кэнники Ньурбаттан кэлэн 88 сыллаахха көһөн кэлбиппит уонна Алексеева школатыгар үлэлээн, бүтэһик сылларга директор солбуйааччынан үлэлээн баранмын, билигин сынньалаҥ олоробун. Онон биһиги туспа ахтан-санаан ааһыахпын бу Любовь Федоровнаны биһи саҥаспытын. Николай Егорович кэргэнэ. Николай Егорович кэргэнэ. Бастакы композитор Федор Корнилов кыыһа буолла дии. Ону дьон бары билэр буолуохтаах. Бу Любовь Федоровна сүрдээх эмиэ аламаҕай, кэпсэтинньэҥ, сүрдээх үөрүнньэҥ киһи этэ. Ону наһаа өйдөөн хаалбыппын олох боруоста киһини кэллэ даҕаны чайдатар оннооҕу биир ыстатыйаҕа Дороппун Трофим Егорович уһуруйбут этэ. Наташа Диватов буолан хаалбыт кэллим даҕаны чайдат да чайдат буолаллар. Онон били сааһырбыт дьону били тохтуубун диэн бириэмэлэрин ылабын диэн кэлбэт буолбут диэн биир ыстатыйаҕа суруйбуттаах этэ. Өлүөхүмэттэн төрүттээх, Кыыллаахтан Нууччалыы иитилээх Нууччалыы иитилээх этэ. Нууччалыы хаҥарар этэ. Ол иһин баллаан оттон бэҕэтте билэҕит биһиги сэбиэскэй бириэмэ оҕолоро урут саха тыла диэн саха оскуолата диэн олох аҕыйах этэ дии билигин барыта улахан сүрүн манна болҕомтону уурар буолан эрэллэр онто урут буоллаҕына дьэ оҕолор оскуолаҕа бу особенно бу куорат оҕолоро бары дьэ нуучча оскуолатыгар үөрэнэннэр сахаларын тылын умнан нууччалыы саҥарар буолаллар оҕолоро саҥарбаттарын сиэннэрэ дьэ билигин уже бары хаҥараллар сахалыы. Олох уу сахалыы хаҥарар бу Наташа, Никита кыыһа Наташа олох уу сахалыы үчүгэйдик саҥарар. Онтон биһиги аһара үөрэбит. Уонна оттон Галина Авсентьевна уола Дмитрий Иванович Соловьев эмиэ сахалыы нууччалыы олох маастар, сахалыы олох үчүгэйдик саҥарар. Онон ыччаттарбыт, оттон мин сиэннэрим нууччалыы сахалыы эмиэ саҥараллар, бары тыа оҕолоро диэбит курдук аһаа. Онон былаана аһаа саха тылыгар билигин оттон болҕомто уурулларыттан уонна сахалыы саҥара сатыылларыттан биһиги эмиэ сүрдээн үөрэбит. Николай Егорович улуу суруйааччы диир буоллахпытчы диир бэйэм даҕаны оскуолаҕа сылдьан элбэхтик кини сааскы кэмин аахтаҕым дии үөрэппиппит оскуолаҕа аахпытым кэнники улаатан баран нууччалыытын эмиэ аахпытым уонна киинэни эмиэ көрбүтүм кини сыдьаана буоларбыттан улаханнык киэн туттабын Никита Семенович, вы являетесь сыном Музы Николаевны, старшим сыном, да ведь? А Муза Николаевна, она одна из троих детей Николая Егоровича, получается. Да. У дедушки было трое детей. Значит, старший сын Чагыл Николаевич, он умер в 33 года. Но причем он тоже был поэтом и писал на русском языке. Одновременно он был, значит, журналистом в газете. После его смерти вышел сборник его стихотворений и одна поэма. Значит, сборник назывался «Красные маки». Младшая дочка Лена, она умерла еще в школьном возрасте. Mm. Таким образом, вот осталась только наша мама Муза Николаевна. Она была младшая, да? Дочка? Нет, она была средняя. средняя. Всю жизнь занималась биологией. точнее говоря, ботаникой. Закончила Московский государственный университет, биолого-почвенный факультет. И после аспирантуры всю жизнь проработала в Якутском университете на биолого-географическом факультете. Причем 12 лет, то есть три срока, она была деканом факультета. Под ее руководством факультет ну, достигал больших успехов, ну, вот тогда в соцсоревновании, да. И если говорить про литературные способности нашей Да-да-да. мамы, то они были и тоже не маленькие. Но как-то вот в основном она занималась своей основной работой, а ну, так большого внимания литературе не уделяла, это было для нее просто любительство. И кроме того, ну вот по факультетским делам она много написала сценок на разные праздники, прямо всем очень нравилось. Она выпустила сборник детских стихов. Вот один раз она вот целенаправленно, значит, села, собрала свои вот детские стихи и выпустила сборник под названием «Про, про себя и про друзей». Причем первый тираж этого сборника, он разошелся очень быстро, и даже получилось, что многие спрашивали, а вот еще сборник остался, а где взять? И в результате назрела мысль выпустить второе издание этого сборника. В 2000-х годах вышел, вышло второе издание. Причем стихи, стихи оттуда, они достаточно большой популярностью вот, пользуются, скажем, в младших классах школы, в детских садах. И действительно, дети их учат, декламируют. Иногда даже нам звонят, а вот вы, пожалуйста, нам пришлите вот такое-то стихотворение, и, ну и, значит, для выступления. Значит, еще один неофициальный такой любительский сборник был, называется «Ботаники поздравляют». Ну, так как вот мама не только преподаватель, но еще и штатный, так сказать, поэт своего факультета была, то ее все время просили сочинить стихотворные поздравления на разные события, на юбилеи. И вот один раз ее коллеги-ботаники собрали все, что у них было, и сами выпустили просто на принтере сборник. А, значит, ну сейчас почему-то, видимо, все равно этих сборников даже у коллег мало сохранилось. И время от времени мне тоже говорят, что а давайте попробуем этот сборник выпустить еще. Переиздать, да? Да, переиздать, ага, тоже, ну, в таком любительском плане, потому что многим не досталось, многие, значит, вот хотят его у себя. Разбирая мамины бумаги, нашел еще несколько стихотворений, поздравлений, которые не вошли в этот сборник. Поэтому, ну, опять же, предстоит какая-то работа с его коллегами, чтобы, ну, как-то включить их. Сюда, наверное, стоит добавить, что ваша мама была профессором, да? Да, И у конечно. нее была диссертация на очень такую редкую тему. Назовите ее. Вот она же читала до лекций, Значит, да? Да, читала лекции. До значит, 80 лет, да? Даже, даже чуть побольше, где-то примерно до 82 лет, наверное, читала, да. И только после этого пошла на пенсию. Значит, в последние годы она, значит, была профессором-наставником. В ее обязанности входило, значит, посещать лекции молодых преподавателей, занятия, и вот давать им рекомендации, чтобы улучшить качество вот их работы. Дедушка каким вам запомнился? Хоть и довольно строгим, но тем не менее всегда добрым и доброжелательным. Лучшие качества, которые вот в нас есть, это, конечно, от него. Он, значит, прежде всего учил честности, хорошему отношению к людям. У него был такой постулат, что такая немодная, немодная нынче мысль, что неважно, чем ты занимаешься, главное, чтобы ты был хорошим человеком. Сейчас ведь говорят, что хороший человек – это не профессия, да? Но тем не менее я много думал над этим, и все-таки, я думаю, он был прав, потому что если ну, будешь хорошо относиться к людям, то ну, они тебе и помогут и стать и профессионалом хорошим. Никита Семенович, а вы чем занимаетесь? Наверняка вот наши зрители интересуются. Сам я по профессии физик, но как-то в 93 году я из науки ушел в полиграфию, вот, и она меня увлекла. Работал в разных вот издательских системах, а теперь работаю в таком предприятии Русгидро ИТ-сервис. И ну, в мои обязанности входит, опять же, вот документооборот. Николай Егорович, ваш дедушка, каким он был дома? Ну вот, как сказал Никита, он был добрым, при этом строгим, ну, справедливым. Он ну, довольно-таки требовательным был. И вот что мне запомнилось, вот мой дед, он очень любил беседовать. Он всегда вот сядем за стол, и он начинает что-то рассказывать, какое-то мнение у тебя спрашивать. И вот мне кажется, что действительно вот в воспитании человека вот не сколько пример важно, сколько вот общение, беседа. Когда вот по душам разговор идет, и перенимаешь какие-то мысли. Вот он, когда переводил «Войну и мир», он очень увлекся Толстым Львом Николаевичем. Изучил его биографию и как он, случаи его из жизни. Вот он начинал рассказывать про это дело. Я вот грешным делом даже думал, что они лично знакомы были. До такой степени. Ну, потом, конечно, я был мал, потом все-таки узнал, догадался, что это было не так. Но, тем не менее, я это вот прямо был до того увлечен, что так рассказывал о Льве Николаевиче, ну, как, да как о своем друге. Говорят, Николай Егорович заядлым охотником был, да? Да, он был, очень любил это охотиться. Рассказывал истории, эти байки охотничьи, это первое дело. Как он сбил гуся со 100 метров высоты. Ну, рыбачили-то мы это, на даче, а там он постановил, что я должен каждый день нести лодку им на озеро, лодку и сети. Я отношу туда, потом он плывет, сети проверяет, потом приплывает, и я несу лодку обратно. Потом мы сети там, ну, уже на участке освобождаем от этих мундушек. И вот он это, потом их жарит. Но это происходило каждый день. Вот хочу я, не хочу, надо мне это, не надо, нет, все равно надо идти. Потому что это вот как-то вот такая вот эта вот обязанность такая вот домашняя. Федор, а вам не передался талант писателя от дедушки? Или, может быть, вашим детям? Конечно, в таком объеме нет. Ну, я сотрудничал с газетами, писал статьи, так для себя в стол какие-то рассказы, ну, не более. Биһиги туохпутугар нэһилиэкпититтэн Иннокентий Дмитриевич Корякин диэн художник киһи олоро сылдьыбыта. Онно кини уолаттара эмиэ бары наһаа уруйдууллар. Ону Иннокентий Иннокентьевич Корякин билигин бу аҕыйах хонуктаата быыстапката турбута манна. Кини бу биһиги тапталлаах уруйааччыбыт юбилейигэр улахан хартыына суруйан бэлэхтээбит. Онно дьэ именно бу бырааттыы, үс бырааттылар тэҥҥэ бииргэ бултуу сылдьаллара. Хайдах кини кинилэр үөрэн-көтөн бу Байанай бэссибитин көрө тураллара наһаа үчүгэй хартыынаны оҥорбута. Уонна то оскуолаҕа биһи киириигэ ровно барельеф баар. Эмиэ үс бырааттылар тураллар. Онон холобура оскуолабыт аатын үгэриттэн аҕалаан аата оһоруллубутуттан аҕалаан маны киирээти кытта билсибитинэн барабыт. Онтон дьэ бу наһаа үчүгэй хартыына бу бырааттылар үөрэ-көтө тураллар. Онтон үөһэ таххаан иккис этээскэ таххыбытын былаана бу утары хайалар талка хайалар уонна буллаҕына бу маннык бардаххына дьэ ол хоптолоох эрэ тиийэн кэлэр да барыта кинилэр атмосфераларынан тыынар наһаа үчүгэй истиэндэ турбута автор Валентина Викторовна Блахирова диэн кини оҥорбут истиэндэтигэр бу манна барыта бааллар Татьяна Егоровналаах бу бииргэ түспүт хаарскалара уонна кинилэр олохторто маннык хаамай били важный моменнара да. Ол стендене кэлэн биир музейный үлэһит кэлээдьибитэ Дьокуускайтан. Онна олох по всем параметрам музейга эппиэттиир стендэ оҥоһуллан турар диэн хайхаан барбыта. Инньэ гынан наһаа үөрэбит. Онно картабыт иҥин бу олоро сылдьыбыт. Уонна бу холобура биһиги хоруйааччыбыт төрдүн уһуун оннук маннык бу айымньыларын үөрэтэн баран үргүдьү биһи бэйэбит нэһилиэкпит историятын бу бэйэбит төрөппүт төрүччүлэрбитин үөрэтэн хаҕалаатыбыт. Онтубут бу сирбит ааттарын урукку ааттарын чөллөрүгэр түһэрии оннуттан бу сааскы кэм роман эмиэ көмөлөстөөҕө диэбит да. Уонна да атын айымньылара, холобура мин бэйэм өттүбүттэн ыллахпына Амма Аччыгыйа диэни аҕам Таатта, ийэм Кэбээйи этилэр, онно Кэбээйигэ олоро сылдьаммын аҕам земляга диэн интэриэһиргэн аахпытым бастаан. Онтон сөбүлээн-сөбүлээн олох бу олохпутуттан арахсыбакка бииргэ дьэргийбит буоллаа дии. Уонна кини дойдутугар кэлэн. Уонна кини дойдутугар аҕабытын кытта кэлэн олохсуйан. Олохсуйбут курдук буолар. Ата бу бүгүҥҥү тэрээһиммит биһиэнэ саас буолбута эмиэ туһугар символическай диэн санаатым сөп. Тоҕо этэргин Амма Аччыгыйа бэйэтэ сааһын аһа сөбүлүүр этэ. Ону бу романы ааҕан бараҥҥын өйдүүгүн. Дьиҥэн киһи ханна даҕаны мин сааһы сөбүлүүбүн диэн ханна да хоруйбута суох. Бэйэн хэрэйэҕин, то этэргин туохтан хэрэйэҕин Бу даже бу кинигэ аатыттан «Сааскы кэм» диэн хэп. Онно кырдьык бу ромаҥҥа көпсөнөр туох баар быһылааннар, түбэлтэлэр, кыһыҥҥы, уһуҥҥу киэһээлэр иһин элбэх баайдык көстөллөр хэп. Ол, ол барыта кыһын кэнниттэн саха киһитигэр туох кэлэрий, таусайан туох кэлэрий, саас кэлэр. Ону ханнык даҕаны атын омуктардааҕар бу сааһы саха киһитэ ордук кэтэһэр. Саас күммүт уһуур, саас сылыйар, саас киһи үөрэ-көтө сылдьар, саас от-мас тиллэр, быллаа дии. Ол иһин били саха киһитэ, саха норуота уһуктан, дьэ бу кырдьык саас халлаан сылыйыыта үөрэ-көтө сылдьара бу ромаҥҥа наһаа үчүгэй көстөр. Онно бу ромаҥҥа буолар туох баар үчүгэй көстүүлэр, үчүгэй кэпсэтиилэр, даже ити ыал буолуу, ити эрдэлиир Миитэрэй ыал буолара эҥин. Онтон да атын үчүгэй событиялар барыта саас буолаллара. Тоҕо эрэ күһүн буолбат, тоҕо эрэ кыһын буолбат, тоҕо эрэ сайын буолбат. Именно саас буолар, уонна киэһэ диэн тылы кини мин хаачты туттар. Туох баар эмиэ саха киһитигэр киэһэ диэн дьэ наҕылыччы олорон кэпсэтэр, дьэ бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэр, хонуннарын атастаһар кэмнэр эмиэ саха киһитигэр киэһэ буолар. Ол иһин бу сааскы киэһэ обраһа бу ромаҥҥа элбэх баайдык көстөр. Онно кини бу саас буолбута, туох баар эппитим курдук быһалааннар бата саас буолбуттара бу романы кытта хэбээстээх, онно бу биһиги бүгүҥҥү тэрээһиммитин кытта эмиэ хэбээстээх диэн баҕарам. Сааскы кэм уопсайынан киһиэхэ туох эрэ хаҥаны, һырдыгы, эрэллээҕи хайыр эрэннэрэр курдук. Тугу эрэ күүтэҕин. Аха. Оннук. Бу Амма Аччыгыйа ахтыытыгар, бэйэтин ахтыытыгар маннык тыллары хоруйбут эбит. Ону ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Олохпун түмүктүүрүм чугаһаан сылдьан, олорбут олохпун, үлэбит-хамнаспын эргитэ санаан көрдөхпүнэ, үрдээх үчүгэйдик олорбут эбиппин. Кими да хобулаабатым, үҥсүбэтим, харсыбатым, уорбатым, алдьаппатым, мөлтөҕү мөкүнү тарҕаппатым, дириҥэппэтим диэн. Үчүгэй баҕайы дии холобура олоҕун түмүгэр олорон итинник суруйбут эбит. Уопсайынан кини аан бастаан айар үлэтигэр кирэр поэт быһыытынан киирбит эбит. Уонна Хүрбал таһыллаахха хоруйбут маҥнайгы учууталбар диэн хоһоонун Христофор Максимов ырыа гынан көтүппүтэ күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри ыллана сылдьар норуот саамай сөбүлүүр ырыата буолар. Онон бүгүҥҥү биэриибитин, бүгүҥҥү кэпсэтиибитин Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Байбал Сэмэнэп бу ырыаны толоруутунан түмүктүөҕүҥ. Аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри. Бараммат, хохороммот, банардаах, сирдиктаах, баҕабын тоһолорбут, бастыҥыныр атаспар, ааҕаммын айхаллыыр дьоллордоох тускуга уһуйа үөрэппит учуутал убайбар эдэр киири бэйэкэм эрчимнээх сүрэхтэн эрэйи чэпчэтэр эҕэрдэ ыытабын Таабайым уутугар таҥастан сытыахпын таалаһа кэбиһэн таһырдьа таһаргар араһалыйар сирдии тараһын биллэрэн айаҕын суоҕугар айхаллаан биллэргэр эдэр киири бэйэкэм эрчимнээх сүрэхтэн эрэйи чэпчэтэр эҕэрдэ ыытабын. Бараммат, оһороммот, банардаах, сирдиктаах, баҕабын тоһолорбут, бастыҥыныр атаспар.